Apriili qaammat tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu ernillutik bilatsinnikunut qaammatigitinneqartartoq. Tamanna unnuk manna soqutiginartumik sammissavarput. Aamma nipilersornerup silarsuaanit sammisaqassaagut, tassami nipilersoqatigiit sussat Tusass Musicimi 1 millioninit tusarnaarneqarsimapput, taamaasillutillu tusarnaarneqarnerpaallutik. Isiginnaartutit Illermiit qulingiluaqeqqata tungaanut aallakaatitsilluta aallartippugut, isiginnaarluarina. Tassa bilatsilluni ernisarneq unnuk manna sammisussaavarput, tassami apriili qaammat tassaammat nunarsuaq tamakkerlugu bilatsillutik ernisimasunut qaammatigitinneqartartoq. Sofia, tassa illit anaanaavutit. Pingasunillu meeraqarlutit. Ernisimanerit taakkua immaqa siullermik oqaluttuarilaarsinnaagakkit. Ja, tassa siullermik angajulliuliannik 2005-imi nalinginnaasumik ernivunga. Taava kingorna Akullermut 2007-imi bilatsillunga. Taavalu aamma nukarlilianni 2011-imi aamma bilatsillunga ernillunga. Tassa angajullermik erninerlunnikuuvutit. Tamanna qanoq ilinnut sunniuteqarpa? Tassa ernisartikkama nukappiaraaterput anillanniapiloornikuugami. Taava anillannermini kingunerluutit nalinginnaasumik erneqqissaguma pigileqinagakkit, nakorsap innersuunnikuugaanga bilatsillunga ernissasunga meeqqiorninni, tassa ima meerartaaqqissaguma. Taava tassa taamaanik 2005-imili ilisimalerpara meerartaaqqissaguma bilatsillunga ernissallunga. Tassa aappassaanillu aamma naartuleravit. Nalunngereerpat bilatsillutit ernisussaallutit. Ja. Misigissutsit suut pigivigit? Assigiinngitsunik misigissutsinik peqarpunga. Ukua soorlu nalinginnaasumik ernigama qilanaarsuataarnikuuvunga timima nalunnginnamiuk nalinginnaasumik ernisussaallunga. Taava kingorna ernereerninni paasitinneqarlunga bilatsillunga ernissasunga tulliani meerartaaruma. Tassani pissangaginikuuara qanormita issava. Una nalinginnaasumik ernineq. Misigissutsit assigiinngitsunik pigisaqalernartarami soorlu, tassa pigisaqarnerami soorlu anniarnerit, qilanaarnerit, assigiinngitsut ernisunnermi pigisat taakkua piginikuullugit taava bilatsillunga ernileruma qanormita issava taanna eqqarsaat aamma piginikuuara. Tassa uanga aamma pingasunik meeraqarama siulliit nalinginnaasumik erninikuuvunga siullernut. Taava kingulleq bilatsillunga ernillunga. Nalunngilara qanoq assigiinngitsiginersut. Illit qanoq oqaluttuarilaarsinnaavit assigiinngissusaa? Angajullermik ernisussanngorama tassa anniartussaallunga nalunngilara. Immaqa aamma aanajaluara juumuussaanikoq oqaluttuartarnikuugami arnap timaa ima sulillaqqitsigivoq ernisussatut sanaajulluni. Taava tassa taakkua eqqarsaatinik aamma piginikuuakka anniartussaavunga kisianni aamma meerannguaruna anillanniartoq uanga silarsuatsinni appakaatinniarlugu timerput sulisussaasoq. Bilatsikkama misigissuseq allaavoq. Una pigivara soorlu ernisunngilanga, annianngilanga, nalunngilara bilattaavimmukaanneqassallunga taavalu minutsit immaqa en time iluani tassa meerartaassaanga. Uani ernisunneq nalinginnaasumik naluarpoq qaqugu anillassanersoq meerannguaq. Taannartaa assigiinngissutigivaa taavalu kingorna anniaatit ila bilatsinnermi amik arlallit ammarneqarnerisa kingorna anniaatit taakkua piginikuuakka. Tassa assigiinngissusaat. Ja. Tassa nalinginnaasumik ernilluni naallioriarluni. Taava pilluarnerujussuaq meeraq tigugaanni. Soorunami annernaqqaartarpoq aamma allatigut. Kisianni ja. Bilatsilluni aamma ernilluni. Sivisunerujussuarmik qaangerniarnissaa taama. Imaat. Nalinginnaasumik ernigama anniarpunga soorunami ernisunnerma nalaani. Taava ernereernerma kingorna anniaatit tammartullusooq ikkamik. Taavalu pilluarnerujussuaq soorlu oqarnittut meerannguaq pakkutaarneqalermat anniaatit tamarmik tammarput. Pilatsereernermili sapaatip akunnerpassuit anniarneq soorlu illaraanni, quigaanni, anarniaraanni, tangajoraanni, annilaartarneq taakkua sivisujaamik atagamik pigigakkit. Taamaattumik taanna assigiinngissutaa malunnarpoq. Ukumi soorlu isummat pigiliutiinnakkat arlallit tusartarnikuuakka aamma aperineqartarpunga soorlu. Pilatsilluni ernigaanni meeqqamut attaveqarneq, imaluunniit asanninneq allaanerunersoq. Illit arlaatigut taanna aqqusaarnikuuiuk? Taamatut misigisimanngilanga. Kisianni soorlu meerannguaq nalinginnaasumik ernigama meerannguaq pakkuppara ingerlaannaq tiguara. Kisianni pilatsikkama ataataasup tiguaa nukarliliannik. Taava akulliliamma kammaginerpaasama Maritap tigoqqaarpaa. Soorunami qummukaanneqarama iterama meerannguara tiguara. Taanna amaamatsitsileqqaarnermi qanilaassuseq pigilernikuullugu. Tassa meeqqakka tamarmik uannut milunnikuupput. Taannalu pingaartittorujussuunikuuara qanilaassusermik tunisisammat. Ila ataqatigiinneq, anaanap asanninnera, meerannguup asanninnera misigalugu tassani pigilerpara. Ima misigisimanngilanga allaanerusoq. Pilatsereerlutimmi ernereeravit piffissaq qanoq ippa tulliuttoq? Tassa piffissaq tulliuttoq sapaatip akunneri arfinillit, soorlu kivitseqqusaanngilagut oqimaatsunik meerannguaq kisimi isumagisinnaallugu. Qujanartumik aappara uiga, ikiuulluartarami tassuunartaatigut. Angerlaraangami, soraareeraangami ikiutaalluni, angajullernut ikiutaalluartorujussuunikuuvoq sulereernerup kingorna. Taava tassa uanga unnuami isumagisarpakka meeqqat. Kisianni ikioqatigiilluarnikooqaagut. Kisianni tassa mianersornartorujussuuvoq aallaqqaammut. Illit nammineq aalajangersinnaasuugukku, nalinginnaasumik ernillutit imaluunniit pilatsillutit ernillutit, soorlu toqqassagaluarpiuk? Nalinginnaasumik. Nalinginnaasumik ernineq uanga isumanni soorlu misigissutsit assigiinngitsorpassuit pigaakka. Naa, qaqugu anillassava, qanormita isikkoqarpa. Soorunami aamma pilatsinnermi taamaakkaluarpoq, kisianni soorlu arnap sananeqaataata sulinera, ernisunneq allallu taakkua misigalugit kingumut eqqarsaatigaangat pilluaamisaartarpunga, taava ernereernerma kingorna pilatsillunga oqarfigisarpakka usornaqaat nalinginnaasumik ernigavit. Anniaatit sivikinnerusutut ikkamik nalinginnaasumik ernilluni. Sofie, tassuugu eqqartueqqilaassaagut. Tassa massakkut pilatsilluni ernisarneq paasisassarsiorfiginiarlugu ernisussiortumut namminersortumut pulaarnikuugatta maanna taanna ilanngutassiaq takulaassavarput. Ernisussiortoq Nuummeersoq Tupaarnaq Bernt Andersen 2009-mi ernisussiortutut ilinniakkaminik naammassivoq. Ukiorpassuarnilu ernisussiortutut sulereerluni januaarimi 2021-mi naartusunut scannerisartutut namminersortunngorpoq. Taassuma sinnattumi piviusunngortissimanera ima oqaluttuassaqartippaa. Ukiorpassuit scannerineq soqutiginikuugakku. Taavalu pingaartillugu arnat Kalaallit Nunaanni periarfissaqassasut scannertinnissaminnut, assigiinngitsunik scannertinnerit pingaartillugit soorlu napparsimmaveqarfinni taamaallaat ataasiarlutik scannertittaramik Kalaallit Nunaanni, sapaatip akunneri 16-inngoraangamikkit. Taava tassani uuttunnartaramikku Nuup Nuaqqap angissusaa tulluarnersoq aaqarnermut kingullermut. Tassa imaappoq erniffissamut ulluliinissaq pingaartinnerullugu taama scannerisaramik. Taava uanga assorsuaq pingaartikkakku misissorneqarluassasoq Nuup Nuaraq. Taavalu periarfissaqassasut arnat soorlu Nuup Nuaraq atertik kromosomfejleqarpat, tassa sananeqaataat ajorpata. Periarfissaqassasut paasinissaannut sapaatip akunneri 11-miilli. 11, 12, 13, 14. Taassuma iluani misissorneqarsinnaagamik. Amerlasuut maani misissortinneq ajoramik kromosomfejleqartunik ilaannikkut meerartaarsinnaasaramik. Soorunami ilaqutariinnut taanna pikkunartorujussuusinnaasaramik nalullugu kromosomfejleqartoq, taava inunngoreerpat aatsaat paasillugu kromosomfejleqartoq. Taamaattumik periarfissaqartaramik arlaannik ajoquteqaraangat immikkut akuerisaallutik peersitsisinnaasaramik. Taanna pingaartippara kisianni aamma soorlu allat ajoqutaasinnaasut nunaqqat ajoqutigisinnaasaat misissoqqissaartarpakka naartunerup qeqqani pigaangata. Uummallunnersuut, tartui qanoq innersuut, timaat tamaat, qarasaa, isai, suna tamaat ammut misissorsinnaasarpara taamannak. Aamma naartunerup naajartuaalernerani scannertakkakka ilaannikkut aamma nassaartarpunga soorlu nuunuara oqippallaartoq, immaqa erngata annertussusaa pissusissamisuunngitsoq, aarlaavata sulinera pissusissamisuunngitsoq, tassa imaappoq nuunuara ulorianartorsiorlerfimmiittoq. Taava tuaviinnaavissuaq soorunalimi attavigisarpakka napparsimmaveqarfimmiittoq oqarlunga una meeraq sianiaqqissaartariaqarparsi, anisariaqalerpoq. Assut iluartarpoq naartusut aappariit tassa meerartaarnissaminnut qilanaarlutik maanngartut arlaannik nassaaraangama ingerlaannaavissuaq tassa napparsimmaveqarfik attavigisarpara. Uangaalluni assut taamani toqqissisimatitsillermik tunissisinnaaneq pingaarutilerujorujussuuvoq. Tassami naartusut tamarmik kissaatigivaat meerartik ajunngitsumik alliartussasoq, ajoquteqanngitsoq, ernumaneq taanna annertoorujussuusinnaagami naartunerup ingerlanerani. Taamaattumik pingaartissuarsuarsuataarpara toqqissisimatitsisinnaanera naartunerup ingerlanerani taamani scannerinermik. Bilatsilluni ernisarnerit assigiinngitsunik peqquteqartartut Tupaarnap ima oqaluttuarai. Tassa bilatsinnerit pisarput peqquteqartunik assigiinngitsunik. Ukua pilersaarutaasumik bilatsinnerit assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarsinnaasarput. Soorlu assersuutigalugu aarlaavata sulinera eqqaavara aatsaannguaq pissusissamisoorunnaaraangat. Tassa imaappoq ilitilersorneq nuunuaqqap killeqarsinnaavoq. Alliartornissaminut inuussutissani pisassaraluanik pinagit alliartornera killeqalersinnaavoq. Taamaasigaangat pingaarutilerujussuusarpoq eqqumaffigeqqissaarnissaa nuunuaqqap. Taava soorlu assersuutigalugu aamma svangerskabsforgiftning una naartunerup naajartuaalernerani. Uge 20 kingorna taanna takkuttarpoq. Kisianni amerlanerpaarpaatigut kingusissukkut takkunnerusarpoq naartunerup naajartuaalernerani tredje trimesterimi. Tassani arnap ulorianartorsiorsinnaanera aamma tassani ernumassutigineqartarpoq. Arnap tartuisa sulinera killeqalertarput, tinguata sulinera killeqalertarpoq. Taamaasilluni aamma timaa imermik pullattorujussuanngortarpoq. Taavalu aarlaavata sulinera killeqalertarluni, aap naqitsinera qaffalluni, sorpassuit tassa ajulisoortarput naartunermi. Taamaattoqartillugu nuunuaraq aamma eqqumaffigisassaarujussuusarpoq. Aarlaavata sulinera killeqalertarmat amerlasuutigut. Taamaattumik arnaq meerarlu annaanniarlugit tassani pilersaarutaalertarput ilaatigut bilatsittariaqartoq. Aamma allaasinnaapput assersuutigalugu meeqqap niaqua arlaatigut angivallaassappat, immaqa arlaannik ajoquteqarluni niaqua angivallaarpat. Arnap anisissinnaanngippagu niaqua angivallaarmat kuutsiani naleqqiullugu taakku bilatsittariaqartarput. Aamma arlaavata inissisimanera soorlu nuunuaqqap anillaffissaaniippat tassa matoqqasinnaasarami taanna qanoq oqassaanga. Ajoqutaalluni anillaffissaa qalleqqasinnaasaramiuk. Taava taakku aamma bilettitagaqartarput. Peqquteqavissumik nuunuaqqap arlaatigut tassami erniffissaq sioqqutingaatsiarlugu anisittariaqarpat arlaannik ajortoqarpat. Innarluuteqarpoq arlaannik uummataa ulorianartorsiorpat arlaatigut ilaannikkut aamma piffissaq sioqqullugu pilassinnaasarpaat. Taava uku biletsinnerit tassanngaannartumik pisut ukuunerupput soorlu ernisunnerup nalaani immaqa nuunuaqqap inissisimaffia, niaqquata inissisimanera kuutsip iluani ajorpat, equngarujussuarpat, niaqua ammoorsapilerluni, immaqa kiinaa siulliulluni ammukarniarsarippat iluamik malaqqalluni soorlu iluamik anillassinnaanngippat, immaqalu niaqua equngappat, nuunuaq soorlu sanimut sammippat, ilaatigullu aamma soorlu nului ammut sammippata. Nalinginnaasumik nului ammut sammisut nalilersorneqartarput ernisinnaanersoq immaqaluunniit bilettitagaqarnersoq. Kissaatigisarparput sapinngisamik nului siulliullutik galuartut ernissasoq. Suut tamarmik ajunngippat soorlu isigaa ajoqutaanngippat, isigaa qummooqqappata nuluunnai ammooqqallutik taakku ernisinnaasarput. Soorunami nuunuaraq angivallaanngippat. Taakku nalilersorneqartarput. Kisianni soorlu takkuttoqarasaarpat ilisimaneqarnani nului ammut sammisut taava imaassinnaavoq biletseriasaartoq. Soorlu isigaa siulliulluni ammukaqqusaannginnami. Taava aamma ukuusinnaapput soorlu aamma svangerskabsforgiftningimi aap naqitsineq qaffasippallaarujussuarput, ernisunnerup ingerlanerani taanna uuttorneqaqqissaartarami nalilersorneqarluni, ajunngilaq arnaq erniinnassasoq immaqaluunniit ulorianartorsiorpallaalerpa, aap naqitsineq qaffasippallaarpa. Tamakkua peqqutaallutik aamma tassanngaannartumik biletsittoqarsinnaavoq. Taavalu nuunuaqqap soorlu stressersinnaasarami nuunuaq aamma ernisunnermi. Tassa imaappoq. Uummataatillernera malinnaaffigiuaannarparput soorunami ernisunnermi. Taava takusinnaagutsigu apparujorujussuartartoq sivisoorujussuarmillu appasilluni taava qaffanniapiloorluni. Taava taamaattoqaraangat eqqumaffigeqqissaartarparput malinnaaffigeqqissaarlugu. Ulorianartorsiulissappat tassanngaannartumik bilettariaqarami taamaattoqartillugu. Ernisunnerup naammassilernerani nuunuaqqap niaqua anillanniapiloorpat, ilaannikkut anillanneq sapilersinnaasarami, taava illissap paava ammarluareersimappat nuunuaqqallu niaqua takuneqarsinnaalluni, imaluunniit malugineqarsinnaalluni qamanerarsuarmiittoq. Taanna nakorsaq misilillugu nusussinnaasarpaat niaquat qaavani ikkussillutik suukoppimik taaneqartartumik. Taava taassuminnga nusullugu anillatsissinnaasarami arnaq ikiorlugu. Taanna iluatsinngikkaangat pingasoriarlutik nusoqqusaavaat, taava iluatsinngippat taava biletsitariaqartarput. Ilisarnartoqarpa? Ja, tassa Tupaarnaq uialu. Tupaarnaq juumoorinikuuara uia bilettaasoralugu. Ilisarnaq. Qanoq eqqaamavigit taamanikkut? Tassa Tupaarnaq kammalaatima Maritap aamma kammassuarigamiuk. Taava tassa nalunagu Nuummioqatigalugulu. Taava tassa bilettaaviliaratta uia takanani utaqqisoq. Pilassamaarlullunga. Tapersersorneqarneq ilaquttaniit, qanigisaniit, ernereernermi, biletsereernermi. Qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa pingaartupilussuuvoq soorlu oqartunga, nalinginnaasumik soorlu oqimaatsulereqqusaannginneq juumuuminngaanniit innersuunneqartarpoq aamma bilettaasuninngaanniit. Taamaattumik soorlu aapparisaq immaqaluunniit ilaquttat arlaat ikiuussinnaagaangat qujanartartupilussuupput. Oqimaatsulerinaveersaarnerit meeraq isumassornissaanut kisimi ima suliaqarsinnaaneq taanna kisimi pigeqqaartaratsigu sapaatip akunneri siulliit pikkunaqqaartaramik. Taakku tassa soorunami kingorna nalinginnaasumik inuuneq ingerlaqqilertarpoq. Kisianni tassa mianersoqqaarnartorujussuuvoq pilatseqqammerluni. Aamma aseruuttoornissamut allanut ila mianersuutissartaqarami. Aa. Taamanikkut uanga pilatsereerama oqarfigineqarnikuugama timiga isumaqarsimasoq soorlu suli erninani taamaammat immuninniarneq aamma ajornakusoorsinnaasartoq. Illit tamanna aqqusaarpit? Naamik, ingerlaannaq immunippunga. Angajullermik immuninniaqqaarnikuuvunga. Kisianni akullermullu nukarlermullu immoqarluartorujussuuvunga aamma. Kisianni sinnakeqattaarneq, anniarnermik pilatsereernerup kingorna sinnakeqattaarneq taanna malunnarpoq. Aamma akullermut ullut 14 saanamut uninngagatta sukkortuunera peqqutaalluni. Taamaattumik immoqarluarpunga kisianni qasuvunga taamani. Qianertaqarpoq annertulaartumik. Jaa. Usiuffaani qaangiutissanngitsoq. Tassa, taannaqa. Aa. Tassa sukkortuunerit eqqaalaarpat. Naartugaangavit sukkortunngortarlutit. Taanna oqaluttualaarsinnaavat. Tassa angajullermik sapaatip akunnera 34-issaanut naartullunga paasivara qallunaat taasarpaat graviditet sukkersyge. Taamanikkut atuarilerpara. Taava tassa ullut 14 sioqqullugu ernisarneqarpunga meeraq anginermik insulin peqqutaalluni. Taava akullermik naartulerama ingerlaannaq tassa sukkortunngoqqippunga. Ernigamalu tammarluni. Tassa tammartut immaqa taagaanni. Taava 2009-mi naartuleraluarama. Kisianni sunaaffa naartora alliartunngitsoq. Taava tassani 2009 kingorna sukkortutut inuuneqalerpunga. Taava ullut tamaasa kapisarlunga, insulinitorlunga, iisartaartorlungalu. Taava teknologi nutaanngoraluttuinnarnerani misissortinnermi kingorna paasivara qallunaatut taaneqartartut modemik sukkortuullunga. Taava naartuleraangama sukkortunngortartunga. Kisianni tassa timinniippoq ullumimut tikillugu tassa sukkortutut inuuvunga iisartaartortuullunga. Inuunerma sinnera taanna ingerlattussaallugu. Meeqqakka tamarmik 4 kilo sinnerlugu oqimaassuseqarput ernigama. Arnavarannguugaluarpunga kisianni meeqqakka angisoorujussuullutik imaat inunngorput. Taavalu nakorsap oqarneratut 50 procentimik periarfissaqartoq sukkortunngornissaminnut. Akulliliara sukkortunngornikuuvoq. Taanna arnisartuutiga arnisangaarami aamma tassa sukkortunngorpoq. Tassa pissangagaara meeqqiuleruni qanoq sukkortuunera qanoq kinguneqarumaarnersoq. Taava tassa oqaatigivat sukkortuuneq pissutigalugu nuunuutit imaluunniit naartutit angivallaartartut. Pilatsinninnut aamma peqqutaasarpoq. Tassa nukarleq inunngorami 4 kilo 445 grammiugami angilaartorujussuuvoq uannut sanilliullugu. Imaattoq. Pilatsillunga ernivunga. Taava pilatsikkama pikkunanaarnikuugakkit taakkua marluk, oqarneratut puuhuulinnut imertaa kuussimanera peqqutaalluni. Taannartaa aamma pikkunanaarnikuuara. Immaqa allaanerusimassagaluarpoq ernga ilunnut kuussimanngitsuuguni. Taannartaa anniarujussuarnera eqqaamavara. Taavalu aamma kingorna piffissaq tulliuttut anniarujoornerit pikkunanaarlugit. Illit taamanikkut pilatsillutit ernisussanngoravit suut nalunngissimanissaat kissaatigigaluarpiuk massakkut? Piareersarnikuuvunga soorlu juumut oqarneratut ulloq taanna ernisassavatsigit. Taava tassa oqarluni ullaakkut aggissaatit. Taava piareersimallunga, nuunuara immaqa piffissaq siulleq paarinissaanut taakku mianersuutassasut. Kisianni qujanartumik nassuiaanneqarluarnikkut ilisimasassakka imminut paarilluarnissaq timera ikeqarmat mianersuunnissaat tamakkua oqaluttuarluarfigimmannga qujanartumik taakkua Immaqa paasissutissat amerlanerpaartaat tunniuppaat. Taamaallaat tassami uku anniarnerit eqqarsaatiginikuunngilakka. Nimertaakkuunnera taakku naluakka. Immaqa aamma tamakkua oqaluttuarineqarneq ajorput naluara. Kisianni tassa taakkua pikkunarnerpaatut eqqaamasarpakka. Isiginnaartunummi immaqa bilatsissamaartunut, annilaangasunut imaluunniit arlaannik qanoq oqariartuuteqarusussinnaavit? Tassa imminut naalaarnissaq timi paaralugu. Soorunami arnaq nalinginnaasumik erninermi ingerlaannaq anniaat ila tammakartaramik. Kisianni bilatsereernerma kingorna piffissivissooq anniarujoorneq quersorsinnaannginneq iluamik tangajoraanni annertarneq tamakkua mianersuutassaagamik. Nalinginnaasumik ernisimagaanni erninerup kingorna tassami tammartutut ittarpoq. Uannut siunnersuutigerusuppara tassa timertik naalaarluassagaat taavalu nalinginnaasumik ernisinnaaguni nalinginnaasumik ernillit. Arnamuna sananeqaataa nalinginnaasumik ernisussatut. Kisianni aamma qaangiukkaangat ila puigortuusinartarluni qanoq. Pikkunaqqaariarluni kisianni taava tassa pilluarnerujussuaq meerannguaq isumassulerlugu aallartittarpoq. Tassuuna naggasiilaassaagut. Tassa massakkut ilanngutassiaq kingulleq tassa ernisussiortumut pulaarnitsinnit takulaassavarput. Bilatsilluni ernineq assigiinngitsutigut periuseqarnikkut ingerlanneqarsinnaasarpoq. Tassanngaannartumik bilatsittut ilaannikkut sinitsitaasinnaasarput. Tuaviinnaavissuaq anisittariaqaramik nuunuaraq, sinitsipallattarpaat arnaq. Sapinngisamik taanna pinaveersaarneqartarpoq. Tuavioraluarlutik angumerisinnaagunikku qiteralikkut arnaq kapillugu qiteralianinngaanniit tassa qanoq naavi malugisaarutsillugit nakorsaamik tunineqarsinnaasaramik. Taamaasillutik malugissavaat passunneqarlutik kisianni anniassanngillat. Sapinngisamik taamani ingerlanneqartarpoq, pissutigalugu arnaq sinitsitaappat nakorsaat taanna atorneqartoq sinissaat nuunuaqqamik aamma sunniuteqarsinnaagami. Taava soorlu nukillaanganerusinnaavoq inunngoruni ikiugassaanerulaarluni. Nakasua imaaqqissaartarpaat kateterilerlugu taava aallartissinnaanngortarput malugisaarukkaangat arnaq. Tassanngaannartumik bilatsittut sapinngisamik ilaasoqarneq ajorput, ilaquttamik. Kisianni soorlu qiteralikkut taamannak tassami malugisaarutsitsisoqartillugu ataatanngortussaq ilaasinnaasarpoq. Tassa imaappoq assertarpaat aamma bilatsinnerani takusinnaanngilaat susoqarnersoq. Soorunalimi angusoqutiginnippat takutissinnaasarpaat aamma anillatsinneq qanoq ingerlasarnersoq. Kisianni tassa sukkasoorujussuarmik ingerlasarpoq. 2 minut iluani, 2-3 minut iluani anillassinnaasarpoq taanna nuunuaraq bilatsinnermi. Arnap bilatsinnera qanoq ingerlasarnersoq Tupaarnap ima nassuiarpaa. Uku amia siulliuttarpaat. Taava fashion tassa imaappoq soorlu nukiit tikitsinnagit qaleruaasannguaqartarami illersuisut aamma taanna imaattoqqissaarsinnarlugu. Taava nuisikkaangamikkit nukiit, naak nukiit aamma immikkoortittarpaat. Taava taamaaseriarlutik illissamut apuuttarput. Taava illit aamma ammartarpaat savimmi taava tuaviinnaavissuaq anillatsittarpaat taamaasillutik. Bilatsinnermi nuunuaqqat ilai pisariaqartitsisarput ikiorneqalaarnissaminnut anersaartornissaminnut, anersaaqqaarnissaminnut. Ilai ingerlaannaq qissasertarput, ilai ikiugassaalaartarput iltimik tunineqalaarlutik. Imaakkami nalinginnaasumik ernilluni. Arnaminngaanniit anillannermini puai siarnissaanut taanna qanikuunera, coachikkoornikuunera, taava ikiortaramik anersaarluarnissaanut. Pilatsittut taakkua ikiugassaalaartarput ilaanni soorlu nuunuara stressersimappat immaqaluunniit stressernerani ernga qorsuuppat, imaappoq nuunuara taava anarsimavoq erngani taava ernga qorsunngorluni. Taava iisinnaagamikku puanukarpoq ulorianarsinnaalluni. Taava taakku milluapallattarpaat, puanukartoqannginniassammat. Taavalu iluamik anersaartorluapallanniassammat. Taakku peqqutaasarput assigiinngitsut nuunuaqqap iluamik anersaartornissaanut. Juumuutullu misigisarsimasat assigiinngitsut qaffakaapput. Tupinnartorujussuarmik misigisaqartarnikuuvunga uanga ilaannikkut soorlu illit aammaraangamikku erngaqaarsimanngikkaangat. Taava nuunuaraq ernganiitillugu anillatsissinnaasarpaat imaappoq. Taanna puua tasisuartorujussuugami. Taava soorlu naavaninngaanniit anillagisinnaasarpoq. Taava nuunuaraq taqqamani iluaneerujoorluni, imertaaneerujoorluni suli anersaartornani. Taava aatsaat putugaangamik imikuuppat anersaarneq siulleq takkuttarpoq. Taavalu inaluarneq naavaninngaanniit suli anaanamut atalluni, anaanaminngaanniit ilititorluni suli. Taava taanna kaanngartittarpaat naggataatigut nuunuaraq anillereeraangat, anersaareeraangat, peertarpaat. Taava taanna qiorsinnarlugu imaat ikiugassaappat anersaartornissaanut, immikkut nerriveeqqamut ilisarpaat nakorsanut tunniullugu. Arnallu pilatsillutik ernisut nalinginnaasumik ernisuniit misigissutsimikkut timimikkullu sakkortunaarsikkajuttartut Tupaarnap ilanngullugu nassuiarpaa. Amerlasuut soorlu misigissutsimigit sakkortunaarsinnaasarpaat pilatsillutik taamani ernisut. Ilai ima misigisarput soorlu imminut ajorineq, imminut naammaginnginneq. Sooruna uanga iluatsinngikkikkaa, ilaqutarpassuaq anaanama sapinngilaa, ajamma sapinngilaa, kammalaaterpassuakka erninikuupput, sooruna uanga saperiga. Taava imminut soorlu taanna pisuutinneq, imminut nakkarsarneq takkussinnaasarpoq amerlasoorpassuarni. Taanna nalinginnaasorujussuusarpoq. Ajoraluartumik, tassa imaakkami arnat ila timaat tupinnaannartumik meeqqamik alliartortitsisinnaapput qaammaterparparparpassuit naartullutik. Timi tupinnaannartumik ila taamani meeraliorsinnaanera. Timi ataqqinaqqeqqeqqissaartoq taamani meeqqamik qaammaterpassuarnik paarsisinnaanera qanoq. Taakku arnat misigissutsiminnik sakkortunaarsisut oqarfiorusunnartarput illit pisuussutiginngilat taamani pisoqarnera. Illit illersorniarlutit, imaluunniit meeraq illersorniarlugu ajortumik pisoqannginniassammat taamani pilatseriasaarputit. Illit pisuunngilatit, taanna pingaartissuarsuataartarpara arnamut tunniunnissaa pilatsinnikuni misigissutsiminnik sakkortunaarsisuni, uku nuannertortarpassuit naartunerup qaammarsarnissaq takutinnissaa meeraliorsinnaavutit, paariva qaammaterparpassuit, ernisukkaluarputit immaqa, ernisukkaluarput, sukataaraluarput, nukipparparpassuit atoraluarpatit, kisianni peqquteqavissumik pilatsipputit. Taanna assorujussuaq arnamut ingerlateqqikkusunnartarpoq. Taavalu soorunalimi aamma akuerinissaa taanna pilatsinnikuunerup ikiugassaaq arnaq akuerinissaanut. Aamma piffissarujussuusinnaasarpoq tassunga killinnissaq akuersinissamut. Aamma ajunngilaq. Aamma aliasuutiginera ajunngilaq. Kisianni taanna oqaasinngortitsisinnaaneq sooruna uanga taama misigisunga. Tunngavivia maluginiarsaralugu sooruna taama aliasutsigisunga. Taava taakku paasigaanni sooq aliasunneq suminngaanneernersoq oqaasinngorlugu oqaloqateqarluni misigissutsit aniatillugit, taava taamaasilluni qaangereertuarneqarsinnaavoq. Nunarsuaq tamakkerlugu pilatsillutik ernisartut qaammateqartinneqarnerat qanoq igineraa aperigatsinni ima akivoq. Torragersuarpara. Tassa tassani aamma arnat pilatsinnikuugaluartut allatulli anaanatut pingaartigipput. pingaartittariaqarparput takunissaa ilaa. Assigiinngitsorpassuartigut ernisarpugut ilai, ajornanngitsuararsuarmik ernisarput, ilai pikkunikulassuarmik ernisarput, ilai pilatsittarput. Taamaakkaluartoq tamatta anaanaavugut, tamatta meeraliornikuuvugut, tamatta Nuunuara inunngormalli anaanaavugut asannittoq, isumaginnittoq. Taakkorparparparpassuit pingaarnerpaarpaatut isigivakka. Kisianni aamma soorunalimi taakku pilatsinnikut kivitassaapput, eqitassaapput, asasassaapput, paarineqartussaapput, tusaaneqartussaapput sooq aliasuuteqarnersut. Aamma tusarnaarneqarluarlutik, paasineqartutut misigillutik, taamani misigititsineq pingaarutilerujorujussuugami. Taamaattumik torragersuataarpara aamma taamani qaammateqartitsisoqartarmat. Nalunngisaqarpunga Juumoq qallunaaq atuakkiornikoq Kejserinnerne taama taallugit, tassa imaappoq. Oqaatiginikuusaa eqqaamavara. Uunga killinnissaq qilanaarivara, kejseritut soorlu immaqalu dronningittut arlaatigulluunniit niaqunniittoq ersinngitsumik nuisinnissaat tassunga killinnissat kissaatigivara. Soorunami akuersaarneq taanna aliasuummut kisianni aamma soorlu kivinnissaa oqarluni inunngorpoq Nuunuaraq anillappoq, ajunngilatit, Nuunuaraq ajunngilaq, taanna pingaarnerpaarpaarpaavoq. Tusaavakkit, paasivakkit, aamma akuerivara taama misigisutit. Ernisussiortoq Tupaarnaq Bernt Andersen isumaqarpoq pilatsilluni ernisarneq inuiaqatigiinni eqqartorneqarnerusariaqartoq. Isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq. Taakku pilatsinnikut immaqa aamma soorlu uku ingammik aliasuutiginnillutik pissutsit saqqummiunneqarnerusariaqarpoq. Aamma oqaasinnguineq taanna pingaartittuaannartuugakku uanga sooq taama aliasuutigineqarnersoq. Aliasuutigiunnaarniassammassuk ajunngitsumik saatsitsinermik eqqartorneqarnerusariaqarpoq. Taavalu kingorna qanoq misigisaqarsimanersut, timikkut qanoq artorsaatigineraat soorlu anniaatit aamma suuppat kingorna, qanoq iliorlutit, taakkua soorlu qileqqutit naappat iluanit aamma iluaagisatit qanoq isillutit qaangerneqarsinnaavatit soorlu oqaluuserineqarnerusariaqarpoq inuiaqatigiit iluanni. Sammisamiiginnarluta maanna attaveqarfigaarput Hans Jørgen Hansen Zeeb. Hans Jørgen, ilissi tassa nuliallu Paarnarlu marlunnik erneqarpusi. Taakkulu pilersaarutaanngitsumik nuliavit pilatsinneratigut inunngorput. Taamanikkut nuliavit ernisunnerani tassanngaannartumik pilatsittariaqalernera uterfigilaariarutsigu, qanoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, taamanikkut niaquisa inissisimanerat peqqutaalluni Brasevia takkutiaartorutiginikuuagut 6 timer missaanilu ingerlallutigit. Ammariartorunnaarneralu peqqutigalugu pilatseriasaartariaqalernikuullutik. Misigissutsit suut aqqusaarpigit? Amerlaqaat ernumaneq, pissanganeq, nuliannullu qasukkussineq, inunngormatalu pilluarnerujorujussuuvoq. Aa. Taamatut pisoqariataarnera illit ataatanngortussatut qanoq tiguiuk, qanoq iliorpit? Ernisumik immaqa qasukkussinikuunermik toqqissiallaatigerujussuarpara taamatut aalajangernerat tigulluarlugu. Qaangiutipallanniassammat taamatut. Ja, naggataani qasusupilussuanngorami taava kissaatiginnarsilluni pilatsinnissaa eqqissiallalluta taava. Aa. Tassa assit aajuku nuisaqattaarput pilatsereernerat kingorna assit nuannit. Aa. Ja, anaananngortummi pilatsillutik ernereernerminni Soorlu qanoq misigisimasarnersoq eqqartorneqakujuttartoq tusartarparput. Illit qanoq, ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Immaqa soorlu ataatsimuulaarnermi erninilikkersaartunut ilaasinnaanngorneq akuulluni immaqa taanna sunniuteqartutut taasinnaavara. Allaanerulaarnera taamatut. Ja, soorlu malinnaasinnaalerluni, ilaasinnaalluni eqqartueqaqataalluni. Aa. So. Pilattaavimmiinnissinnimi suut puigunaatsut eqqaamavigit? Puigunaatsorpassuaqarpoq misigisaqalaavissoratta. Ernitta inunngornerat puigunaannerpaavoq immaqa. Pilluarnarnerujussuaq taavalu qujanartortaqalaarpoq aamma nakorsaatisaanik atisaqartitaagama akuullunga niaquata eqqaanerujoorlunga taava pilatsereermat sulisut ilaata ornikkaminga atsiumassamik tunillunga taava paatsuusallunga qiviarakku sulisuunngitsunga paasileriasaarlugu nakorsaanut soriamiuk. Ai, immaqa aamma angeriaravit. Ila. Atisat tulluaralugit immaqa. Aap. Nuann. Aa. Ernereerneratami kingorna piffissaq qanoq eqqaamaviuk? Tapersersuingaatsiarnikuugama nuliannguannut erninikumut, nangilersueqqaarlunga isumassorluarlugu nerisassaanik isumagalugu imigassaannik imerusulerpat pajupallallunga aalliutipallannerit nuannersorpassuit. Aa. Kingumummi qiviassaguit taamatut pisoqarnissaa nalunngissimasuugukku arlaannik nalunngissimasariaqakkannik eqqaasassaqarpit? Ja, immaqa una annerpaamik eqqarsaatigisinnaavara soorlu pilatsittumi, pilattaanermi ingerlariaasiat qanoq iliortoqarnissaa susoqalerpa tamakku nalunngissimanissaa soorlu kissaatigisimassagaluarlugu. Nalorsakujunani taava. Aa. Aappassaanimi ataatanngornikuugatsigu taamatut kiisa immaqa aamma misilittagaqarlualerputit. Pilattaasinnaanngulivissajunnarsuuga. Aa, Hans Jørgen, ataatanngortussamik allat ilissitulli aqqusaajartussat qanoq oqarfigerusuppigit? Ernisoorutigissassaminnut tapersersuinissaat sapinngisartik tamaat kissaatigisinnaavara innersuutigalugu. Aa. Hans Jørgen Hansen Zeeb, qujanaq taamatut nuannersumik aamma avitseqatigilaarsinnaagatsigut erninilersaarlutit, qanoq, pilatsinneranut tunngasumik oqaluttuutilaarsinnaagatsigut. Uattaaq qujanarujussuaq. Sofie, tassa aatsaaginnaq ernisussiortup aammalu Hans Jørgenip oqaasii tusaavagut. Ilisarnartoqarpoq. Assut. Tassa aamma Hans Jørgen ilumoorpoq. Ukua soorlu assigiinngissutigamiuk pilersaarutaasumik kejsersnitsimik erninera. Taava ukua tassanngaannartumik taamatut erneriataarneri paasinarpoq ilisimatinneqarneq imaattoqalerpoq, ima ingerlalerpugut, ila taakkua ilisimareernissaat. Akullermut kammaginerpaasami Maritap ilagivaanga taamanikkut uiga ilisiartorami. Taava anaanaat toqoriataarnikuugami. Taava nukarlermut uiga ilaavoq. Aamma taamatut soorlu nakorsap atisaanik atisalerluni. Tassa taannertaa aamma qujanartua. Immaqa angut tamarmik tulluarisarpaat taamatut atisalersornerat nakorsagalluni qujanartortaa aamma taanna. Kisianni ilisarnarpoq ilumoorami, tassanngaannariataarnermut tupannarsimassaaq ila periutsi paasinngitsoorlugu susoqalerneranik. Uanga soorlu ilisimareerlugu pilersaarutaasumik ernisussaallunga marloriarlunga ulluleereernikut nalunaaqutaq taamaasippoq ammukariissaatit. Taava tassa paasinartorujussuuvoq Hans Jørgen. Aa. Taamatummi aprilimi qaammateqartinneqarnerat pilatsillutit erninikut qanoq igiviuk? Nuanneq, pissutigalugu arnarpassuugamik aamma tassanngaannaq erneriataartartut kisianni aamma arnaqarpoq pilersaarutaasumik ernisussat. Ila apeqqutaagami arnap soorlu uanga oqartunga erneqqaarama imaattoq, erninerlunnikuugama taamaasilluni innersuunneqarlunga nalinginnaasumik erneqqissanngitsunga. Taannartaa aliasuutiginikuuara, misigissuseq taanna uanga immaqa timinni pigereerlugu ernisunneq misigerusullugu taavalu pilluarnerujussuaq taanna ernereernerup kingorna. Soorunami aamma akullormut nukarlermullu taakku misigaakka kisianni una assiaquteqarneq taavalu pilatsinneq tusaasinnaallugu suliaqarpaluttut taanna aamma allaanerugami. Kisianni qujanarpoq taamatut ulloqartinneqartut. Aa. Sofie, qujanarujussuaq unnuk manna taamatut oqaluttuukkiartulaarsinnaagatsigu ajunnginniarnanga. Ja, uanga aamma qujavunga. Ja. Maannakkullu allarluinnarmut saassaagut, tassa nipilersoqatigiit Sussat Tusass Musicimi millioneriarlutik tusarnaarneqarsimasut sammilaassallutigu maanna pilersitsisuat John G. Sandgreen pulaartoraarput tamassa. Qujanaq. Pilluaritsi. Qujanaq. Qanoq ippa? Tassa ajunngilaq, imatorsuaq maluginiarpallaanngilara kisianni nuannerpoq. Ilimaginikuuisiuk taamaattoqassasoq? Naa, naamerluinnaq. Aamma anguniagaavallaarunanngikkaluarpoq tamakkua kisianni tusarnaartartut tassa taakku aalajangerpaat taamaattoqartussaasimasoq. Sooruna tassa erinniatit taalliatillu taama ingerlalluartigisoq, qanoq illit isumaqarpit? Uanga akisinnaanngilara taanna. Uanga tusarnaartartuunnginnama aamma imminut tusarnaarpallaartorsuunnginnama. Kisianni immaqa taallu erinnallu nipilersoriaatsillu assigiinngitsullu immaqa taakku peqqutaanerpaasimassapput. Tassa maluginiarnikuuara qiimasut, qanoq, kalaallit nuannarisaat, qiimmaallannartorujussuusartut. Tassa taama, qanoq isillutit taamaattunik suliaqarnissat isumassarsiariviuk? Assut, kiimatut toqqaannartumik aalajangersimaneq ajorpunga taamaattumik sanassallunga imaluunniit. Tassa siunertaanngilaq, soorlu isumassarseriasaarnikkut immaqa tamakku takkunnerupajaartarput, ima sananiapiloornani soorlu isumassarseriasaarnerit tamakku takkuunerupput, sananiarsarineq ajorpunga soorlu. Kisianni tassa takkuteriataarneq. Aa, soorlu taamatut. Oqarnerani immaqa pitsaaneruvoq. Aa. Sussammi una oqaluttuassartaa pilersinneqarnera qanoq oqaluttuassartaqarpa? Naamik, siullermik taamanikkut saqqummersitsiniarnerit atortorissaarutit, misiligarnerinnaani autotune assigiinngitsullu guitarit tamakkulu pinnguarinnaruttorluta tassa immiussillattaarusaartarlugu saqqummertussaanngikkaluanik, taava saqqummertussanngoriartuaariasaarusaarpoq taamanikkut guitarertut tassami saqqummertariaqartutut isigerpasimmagit. Taava saqqummiinnarnikuupput. Sooruna Sussat? Taamanikkut nerilluta immiussinitta nalaani pimoorullunga imaluunniit suli pimooruppallaalernerulu saqqummersitsinissaq. Guitarertorput apereriataarami qanormi ateqassagatta. Taavalu uanga taalla ataaseq naanera eqqarsaatigisorujorujussuullugu suli naanikuunagu erinarsoreerlungalu taava kisianni naanagu. Taava taanna eqqarsaatigeruttoriga oqariataarami qanormi ateqassagatta. Massakkut tamakku Sussat. Aa, Sussat, taava sussaaginnarpugut. Aa. Sussakkunnguinnarpugut. Torluutilerlu. Tassa isumarigami ila Sussat. Tassa. Aa. Tassa piffissap ingerlanerani misigisaqalaavittarsimassaat assigiinngitsunik. Arlaannik eqqaasassaqalaarpit? Tassa misigisat assigiinngitsorpassuit angalasorujorujussuunikuuvugut ingasattumik Kalaallit Nunaat tamakkingajavillugu angalasarpugut. Ilaanni ukiut tulleriissinnarlugit angalarujussuartarluta taamanikkut tusarnaartitsiartoqattaarluta. Taava tassa misigisarparpassuupput assigiinngitsut tamarmik pinerit tamaasa allat. Soorlu illoqarfiit taannaqqissaajungaluartut misigisat nutaat nuannertuaannavippoq. Immaqa aamma tikitasi tamarmik assigiinngitsunik misigiiffigisarlugit aamma immaqa kulturia allaanerulaarpoq. Suu, tassa taamaappoq soorlu. Maani malunnarnerpaasarpoq inuusuttut nutaaqartuaannaavikkami soorlu ukiut tallimat qaangiuppata nipilersoriaqqikkutta inuit nutaajusuusisut soorlu immaqa meeraallutik nuannarinnittut, inuukkunnaarsimallutik soorlu tamakku, inuit nutaat takussaasarput. Nuannaartorinnitsisimik qanoq qisuariartarpit takugaangamisi? Assut immaqa nipilersukulangaarat immaqa tassa nalinginnaalernikuuvoq immaqa kisianni soorunalimi allaqqammat assiliseqateqarneri soorlu nalinginnaasuujuaannarpoq sinerissami. Tassa taamatut. Tassa nalunngilara apersortarninni aamma siornatigut pilersitserusuinnavittuusutit aammalu isumassarsiaqalaaginnavittarputit immiussillattaasarlutillu. Suli taamaarujoorputit? Tassa taamaarusaarsimagami una kingulleq aamma saqqummeqqammerpoq qanittumi. Tassa taamaarusaarsimavoq suli. Tassa peqalaaraangallu immiuttipallalaartarlugit. Tassa immiuttaqattaartuaannarpakka, immiussarpassuaqartarpunga kisianni saqqummertariaqarsorinngisarpassuakka saqqummerneq ajorput. Pissutsinut imaluunniit piffissamut tulluarnersoq aamma peqqutaasarnermut. Soorlu una kingullermi erinnat marluk pingasuunngikkunik pilersaarutikka ilaannatik nutaat pingasut ilannguteriataarput. Taava ateqaatigileriataarpaa. Soorlu taava maajimi aatsaat saqqummersinniaraluarlugu februarimi saqqummeriataaginnarpoq. Soorlu tamakku soorlu pinerpoq taamaattarpoq. Qanormi ila nalunngilara aamma inuusuttuaraanerugallarama rappertarnikuusutit. Palukeeruulu. Aap. Uku nipilersoriaatsisi, qanoq, immiunnerusartakkatit. Taamaaginnarnerusarpat imaluunniit allanngorartarpat? Tassa assigiinngitsorpassuarujussuarnik suliaqarut. Ilaanni erinniarsuarpalaavisattuni tassa atortorissaarutit pinnguarerusaartarpakka soorlu. Kisianni sussakkorpalaarnissaa tassami sussakkorpalaaraangata sussakkuusarput. Soorlu assigiinngitsorpassuarnik nipilersoriaatsit soqutigisarigakkit ilaanni sakkortulaartut ilai soorlu erinniarsuarpalaavisattut. Taava pinnguarerusaartarpakka atortorissaarutit pattagissat guitarit. Aamma ineriartuinnavittuugamik taava piffissaqarfinni tassa imaluunniit piffissami akunnattoorfikujunni tassa nipilersornermut saattarpunga. Qanormi tassa oqareerputit angalarujussuarnikuullusi nuna tamakkerlugu. Angalaqqissamaarpisi? Tassa pilersaaruteqaaluppugut kisianni massakkut saqqummiussinnaanngisannik. Tassa angalalaassamaarpugut ukioq manna. Saqqummiussuutillattaalissuaat aaqqissuisartut tamakku. Taakkua sioqqullugit saqqummiussinissaq aamma inniminalaartarami. Tassa taakkua nammineq saqqummiukkumaarpaat. Naggasiutigalugu nuannarinnitsorpassuatit sinerissamiittut streamerinngatsiarnikut ima tusarnaangaatsiarsimasut qanoq inuulluaqqulaarusuppigit? Qujanarujussuaq tusarnaartarisigut, nuanneqaaq taamatut angusaqarsinnaalluni. Taavalu sorliit isigissanerpara. Taakkuarlaat. Angusarissaartikkatsigu ilissi peqqutaavusi, uagut nammineerluta taamatut angusaqarsinnaanngilagut tusarnaartartoqanngikkutta. Taamaattumik qujanarujorujussuaq nuannaralutalu tusarnaartaratsigut, imaallaat aamma uagut suliassaqalaassaagut. Angalalluarniarisi iluatsilluarisiullu immiussinersi. Qujanaq. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaassavut, arlaannik piukkussaqaruit Facebookimi quppernitsinnut Illeq KNR TV-mut attavigisinnaavatsigut. Tulliani Illermit marlunngornermi maajip arfernganni aallakaatitseqqikkumaarpugut. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.